Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona. Tithokozenso Mulungu makamaka chifukwa cha tsiku labwino, tsiku la lero limene watilolanso tokhala nthawi imeneyi pa pologalamu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa. Pa pologalamu yathu ya lero muli ndi inenso m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire pologalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Cholinga chake ndi chomwe chicho, anthu tilidziwe ndithu Baibulo lathu. Takhala tikuphunzira kuchokera buku limene la Numeri, ndipo pa tsiku la lero tikhala tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limeneli la Numeri. Ndi buku limene takhala tikuliphunzira zokhudza ulendo wa ana a Israeli kuchoka ku dziko la Egypt kupita dziko la Kanani la malonjezano. Ndipo taona mavuto ambiri amene Mose ngati mtsogoleri anakumana nawo, ndiponso taonanso zinthu zambiri zimene Mulungunso anakhumudwa nazo mwa ana a Israeli, ndipo taonaponso maphunziro ambiri. Pamene timamaliza programu yathu yambuyo timaphunzirapo zokhudza ana a Israeli kuti makamaka afika popanga chiganizo chonena kuti tipeze mtsogoleri wathu chifukwa tibwerere ku Egypt, chifukwa Mose ndi azinzakewo atiphetsa kumene tuloweraku kuli anthu oti sachibwana. Tsiku la lero tikhala tikupitirizabe kulowa m'buku limene la Numeri chapter 16, pozindikira kuti programu yathu yambuyo takhala tikuphunziraponso mu buku limene la Numeri. Tikupitirizabe kuphunzira buku limene la Numeri. Mu chapter chake cha 16 verse 11 mpaka verse yake 35 tipezapo nkhani ya Kora ndi azinzake. Ena timadziwa bwino ngati nkhani ya Kora ndi azinzake, azinzake amenenso Baibulo limatchulanso bwino mayina, amene anawukira Mulungu kapena anawukira Mose amene anayikidwa ndi Mulungu, ndipo timaonanso mmene zinathera. Ndi nkhaninso yabwino komanso ndi buku labwino, buku limene la Numeri, chifukwa ndi buku limene munadzadza mavuto komanso solution zake zimene Mulungu anayika, zimenenso inu ndi ine lero tikhoza kuphunzirapo maphunziro abwino kwambiri. Buku limene la Numeri, tikumbukire kuti Mulungu chapter chake cha 12 verse yake ya 6 ndi 8, ngakhale Mulungu anaonetsa kale kuti Mose ndi iye anali pa ubale wabwino, chapter 12 verse yake ya 6 mpaka 8, pamene timapeza kuno kuti Mulungu anafotokoza kuti ena amayankhula nawo maloto kamwe chani, koma Mose amayankhula naye pamaso ndi pamaso. Sipanatenge nthawi anthu ena anawukiranso, ndipo tipezamo Kora atawukira Datani komanso Abiramu awukira Mose ndi anthu ena 250 amenenso anajoyina gulu limeneli ndi kuwukira Mose. Mose kufika nthawi imeneyi ndikuti mwina anali oti wazolowera kuwukiridwa, komabe timadziwa nthawi zambiri mavuto sutumazolowera, komabe umakhala ukuyembekezera kuti mawa mwina inanso andiwukira, tsiku lakuti mwina inanso alankhula zinthu zina zosemphana ndi zimene ine ndikuganiza. Chapter 16 verse yake 2 ndi 3 ananena kuti ndipo anauka pamaso pa Mose pamodzi ndi amuna 250 ndi ana a Israeli, ndiwo akalonga a khamulo, oyitanidwa a msonkhanowo, amuna omveka. Ndipo anasonkhana motsutsana pamaso ndi Aroni, nanena nawo, Mukula mphamvu inu, pakuti khamu lonse lopatulika, onsewa, ndipo Yehova ali pakati pawo, mudzikuza bwanjinso pa msonkhano wa Yehova? So tikuona pa vesi yake ya 1 akutitchulira za anthu amenewa, Kora, Datani ndi Abiramu akuwukira. Ndiye pa vesi 2 ndi 3 akuona kuti kodi zotheka bwanji anthu tonse ndife olungama pano, anthu tonse pano ndife oyera, anthu tonse ndife opatulika, kodi inuyo mudzikuza bwanji mukhala ndi mphamvu inu nokha? Anthu amenewa akuyankhula zimenezi, komanso akuti sanali anthu okhawa atatuwa ayi, panalinso anthu ena 250. Ndiye panali kagulu ndithu kaona kuti Moseyi komanso ndi nzakeyi, kodi tidzingomvera iwowa? Chachinavuta magazi omweyo, kodi tidzingokhala tikumverera anthu ake omwe omwewa? Ifenso tu kodi ndifenso anthu opatulika, zimene akuyankhula kuti nafenso ndife anthu opatulika, sitingamangokhalira kumvera anthu omwe omwewa ayi, ndi zimene iwo akuyankhula. Malo modandaula bwino Koma anayankhula mofuna kumupeputsa, kupeputsa ulamuliro wa Mose ndi wa Aroni. Ndi zimene chinavuta pamenepo. Nchifukwa akayankhula kuti tonsefe ndife opatulidwa, kodi mufuna kudzitenga ngati ndani? Kodi Yehova ali ndi inu nokha? Mudzikuza inu nokha bwanji pa msonkhano wa Yehova? Akufunsa mafunso ngati amenewo. Izi akuyankhula mofuna kupeputsa ntchito ya Mose ndi Aroni. Ndipo atayankhula zimenezi pa vesi yake ya 4, pamenepo Mose anamva ichi, anagwa nkhope yake pansi. Akuti Mose atangomva zimene akuyankhula Kora, Datani ndi Abiramu, ati nkhope yake inayang'ana pansi. Ndi kumene anayang'ana pansi chifukwa chokhumudwa nawo, anayang'ana pansi posayembekezera zimene zikuchokera kwa anthu amenewa, zinamumvetsa chisoni. Tisayiwale kuti mbuyo Musa kunali ena atawukira. Kumbukira zina Miriamu ndi anthu ena anali atawukirapo kale. Ndi Mose akuti, awaso akabwereranso mujamo, ayiwala kaye zimene azawo anaziona, ndi apa akapanganso izinso. Mose anayang'ana pansi nkono, kodi anthu awa aganizanso bwanji kuti abweretsenso mavuto ngati amenewa? Ndipo pa vesi yake ya 5, Mose anadziwa kuti utsogoleri wa ana a Israeli, chifukwa iwo aja amati tonse ndife opatulika, koma Mose anadziwa kuti utsogoleri wa Israeliwu sindinadzike ndekha, amayika Mulungu. Nchifukwa chake vesi 5 anayankhula kuti, nanena ndi Kora ndi khamu lake lonse, ndi kuti, mawa Yehova adzatizindikiritsa anthu ake ndi ayani, wopatulika ndani, amene adzamsendeza pafupi ndi iye, ndi iye amene adzamsankha adzamsendeza pafupi ndi iye. Ndiye Mose akunena kuti popeza mudandaula kuti ineyo ndikukhala ngati kuti ndikudzisankha ndekha, ndili ndi mphamvu pakati panu, tisadandaule. Yehova kapena Mulungu alongosola zonsezi. Mawa Mulungu adzasankha yekha. Ndiye wanena kuti adzasankha yekha, komanso agwiritsa ntchito mawu amene anagwiritsa ntchito aina Kora aja pa vesi yake ya 2 ndi 3, kunena kuti aliyense ndi wopatulika. Ndiye Mosenso pa vesi yake ya 5 agwiritsanso mawu omwewo, akuti wopatulika ndani, akuti Yehova adzasankha kudziwa kuti wopatulika ndani. Sinanga aina Kora ndi anzake amati tonse ndife wopatulika. Ndiye Mose akuti oho, musadandaule, tsiku limeneli adzasankha yekha. Ngakhale anthu amene akunena kuti tonse ndife opatulika, koma tikaona khalidwe lawo litionetsa kuti awa sanali opatulika. Fa khalidwe lawo linaliona kuti afuna osemphana ndi Mulungu, akupanga zinthu zimene iwo akuganiza osati zimene Mulungu akufuna. Ndipo pa vesi yake ya 9 ndi 10 timapezamo kuti Mose anadzudzula anzake popeza atapanga kale ntchito. Pa vesi yake ya 9 ndi 10, chimene chinamukhumudwitsanso Mose kwambiri ndi chinthu ichi: anthu amene a Kora, Datani ndi Abiramu anali ochokera ku fuko ya Levi, anali kale ndi ntchito kale. Ndipo chapter 4 vesi yake ya 1 mpaka 20 timapeza kuti anali onyamula likasa la Mulungu, anali pambuyo pa asembe. Asembe apa aina Kora ndi azizawo anali pansi pakepo, amanyamula likasa la Mulungu kugwira ntchito ya Mulungu. Nde zupereka chithunzi chonena kuti anthu asakukhutitsidwa ndi ntchito yawo eri, ngakhale agwira ntchito iyi koma akuyang'ananso. Ndipake waja amadzayankhula mawu kuti tonse ndife opatulika, chifukwa amadziwa nawo kuti amanyamula likasa la Mulungu. Ndiye chifukwa akayankhula zimenezo, koma Mulungu akuti, oh, kodi muzitenga choncho eri, muzitenga choncho eri. Oh, Mose anayankhula pa vesi yake ya 11, chimene chinali choopsa chinali chonena kuti anatsutsana ndi Mulungu potsutsana ndi Mose. Pa vesi 11 akunena kuti, chifukwa chache iwe ndi khamu lonse mwasonkhana kutsutsana ndi Yehova, ndipo Aroniyo ndani kuti mudandaule pa iye? Ndakunena kuti mwatsutsana ndi Yehova. Atsutsana ndi Yehova bwanji? Mulungu anayika Mose, iwo potsutsana ndi Mose atsutsana ndi Mulungu. Ndakonza kuti musaone ngati mutsutsana ndi Mose ndi anthu ena, koma zimene muchitazi mutsutsana ndi Mulungu. Sanaziganize mwina choncho, kaya ayiwala kunena kuti akatsutsana ndi munthu amene Mulungu wamuyika amakhala kutsutsana ndi Mulungu. Ndipo vesi yake 12 ananena kuti, ndipo Mose anatuma kukayitanitsa Datani ndi Abiramu ana a Eliabu, koma anati, sitifikako. Ndi Mose anati, anayitanitsa anthu aja amene amatsutsana nawo kuti tabwerani kuno, popeza mwadandaula, tabwerani kuno. Koma vesi yake 12 anena kuti anthu aja anati, komweko sitipitako ife. Ndekuti zusonyezeratu ndi kuti Kutsutsa kwawo kunali kongokhala ndi sanje chabe. Chifukwa akhala afuna kuti akonze zinthu, Mose atawuza kuti tabwera tikambirane, nakati ya tiye tipite tikamuuza ameneyo tichizirezere. Koma atanena kuti bwera tikumane, anthu achanena kuti sitipita, sitifuna kubwerako kumeneko, anakana. Ndipo pokana pake, pa vesi yake ya 13 ndi 14, anayankha kuti, "Kodi ndi chinthu chaching'ono kuti watikweza kutichotsa mdziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, kutipha mchipululu? Koma udziyesanso ndinu kalonga wa ife?" Ndakunena kuti kodi zimene uchitazo uziphweketsa, uzipeputsa? Unatichotsa dziko, akuti sinthu yaching'ono watikweza kutichotsa mdziko lomoyenda mkaka ndi uchi. Ndakunena ku Egypt kuja kuti unali dziko la mkaka ndi uchi. Mulungu analonjeza za ana Israeli kuti dziko la Kanani la mkaka ndi uchi. Ndipo pa zimene zafika pa kuno kuti, "Ah, iwenso watichotsatu dziko la mkaka ndi uchi ku Egypt, ufuna tife mchipululu muno?" Pa vesi yake ya 14 anapeza kuti, "Ndiponso sunatilowetsa mdziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, kapena kutipatsa cholowa cha minda ndi minda ya mphesa. Kodi udzakolowola amuna awo maso awo? Sitifikako." Akuti paja tinakuyankha kuti sitifika, koma sitifika chifukwa cha ichi: unangotilonjeza zinthu zoti sutipatsa, watichotsa uko, utibweretsa kuno, basi tizizunzika mchipululu muno. Kodi wewe udziona ngati ndiwe kalonga? Udziona ngati ndiwe prince? Udziona ngati mfumu uri udzitilamulira ife? Minda sunatipatse, zipatso, minda ya mpesa kachani sunatipatse. Nde ukamba zichani? Zimene afuna kunena apa, ayiwala kale zonse zimene Mulungu anawachitira. Komabe ngakhale zinali chonchi, Mose anayika njira yoti nkhani ithe ndithu, ndipo amene athetse ndi Mulungu. Anayankhula mawu apa, vesi yake 15: "Pamenepo Mose anapsa mtima ndipo anati kwa Yehova, 'Musasamalira chopereka chawo. Sindinalanda bulu wawo mmodzi kapena kuchitira choyipa mmodzi mwa iwo.'" Ndi Mose atanakwiya nkumuuza Yehova kuti musalandire chopereka chawo, ngati nsembe akamapereka asalandire. Pa verse 16, "Ndipo Mose anati kwa Kora, 'Iwe ndi khamu lako lonse mukhale pamaso pa Yehova mawa, iwe ndi iwo ndi Aaroni.'" Verse 17, "Nimutenge munthu yense mbale yake yofukizamo, nimuyike chofukiza mmenemo, nimubwere nazo, yense mbale yake yofukizamo pamaso pa Yehova, mbale zofukizamo 250, ndi iwe ndi Aaroni, yense mbale yake yofukizamo." Ndakuti tikumane mawa ndi Mulungu, nkhani itha. Simudandaula e, ndakuza tikumane, mukana, munena kuti sinakupatseni chilichonse, mwadandaula zambirimbiri. Chabwino, bwanji mawa tikumane, Mulungu ndi amene aweruze. Popeza mwakana kuti muyankhulane ndi ine kuti tikambe, mawa tikumane, Mulungu aweruze. Ndiye mutenge zofukiza zanu, tikafike pamaso pa Mulungu, Mulungu akaweruze. Ndiye Mose afuna kuti chabwino ithe bwino ndithu, safuna kuti pakhalenso zokangana, pakhale zovuta zina. Itha, koma iye ayithetse nda ndi Mulungu. Ndiye akuwapatsa njira imene. Ndiye tikaona pa vesi yake 18 mpaka vesi yake 22, tsopano tipeza kuti tsopano yafika nthawi yoti akafike pamaso pa Mulungu. Wauza zoyenera kuchita, atenge zofukiza zawo, akumane ndi Mulungu, Mulungu athana nazo. Pa vesi 18 mpaka vesi yake ya 22, ndiye timaona kuti pa vesi 18 ndi 19, Mose komanso Kora ndi anthu awo anafika pamaso pa Mulungu uja. Tsopano vesi 18: "Kotero munthu yense anatenga mbale yake yofukizamo, nayikamo moto, nayikapo chofukiza, nayima pa khomo la chihema chokomanapo pamodzi ndi Mose ndi Aaroni. Ndipo Kora anasonkhanitsa khamu lonse mopikisana nawo ku khomo la chihema chokomanako, ndipo ulemerero wa Yehova unaoneka kwa khamu lonse." Ndakuona kuti inafika nthawi ija, anafika Kora, anati, "Okay, lero ndibwera tsopano popeza wakamba za Mulungu." Ndiye Kora anatengana ndi khamu lake, ndikuti mamulondola mbuyomu, kutenga chofukiza chake ndi anthu ake, kufika umene paja, tafika. Ndakunena kutinso ulemerero wa Mulungu sunafika, Mulungu aweruze. Sipaja munakana dzana lija ntakuyitanani? Ndiye lero lafika tsiku lonena kuti Mulungu aweruze mmene mufunira. Pa vesi yake ya 20 ndi 21, Mulungu anayambapo ntchito yake tsopano yosankha. Pa vesi 20, "Ndipo Yehova ananena ndi Mose ndi Aaroni nati, 'Dzipatuleni pakati pa khamu ilo kuti ndiwathe mkaphindi.'" Ndiye Mulungu anati, "Mesa mwafika pano?" Ndifuna iweyo Mose komanso Aroni akuti mufutuke Kola ndi gulu lake lime koteroko, iwenso uime koteroko ndi gulu lako. Sinangafika nthawi yoti ndiweruze, ndisankhe kuti wopatulika ndani. Paja aina Kola, Datani ndi Abiramu anati asankhe woweruza. Faulo sanali woweruza, anali wopatulika. Ndi Mose akunena kuti, "Ah, chabwino, Mulungu adzasankha." Ndi Mulungu akuti yafika nthawi yoti ndisankhe, awa akhale mbali iyo, ife tikhale mbali ino. Nde tione tsopano kuti Mulungu anaweruza motani. Pa vesi yake ya 22, ndipo anagwa nkhope zawo pansi nati, "Mulungu ndinu Mulungu wa mizimu ya anthu onse, walakwa munthu mmodzi, ndipo kodi mukwiya nawo khamu lonse?" Ndi Mose uja ananena kuti, "Ah, ngakhale tapatuka, koma taonani kuli anthu ena ambirimbiri uku amene amutsatira Datani, Kola komanso ndi Abiramu." Ndi Mose akunena kuti, "Kodi Mulungu, anthu onsewa aonongeke chifukwa cha anthu awawa, munthu mmodzi? Ah, musatero. Inde anthu alakwa, ena akulondola." Mwina amayankhula izi Mose chifukwa chonena kuti nthawi zina anthu amatha kungolondola chigulugulu mwachimbulimbuli, ndi chifukwa chakuyankhula mawu awo kuti awolakwatu koma ndi awawa. Ndi Mulungu, kodi mudzalanga anthu onsewo? Pa vesi yake 23, Yehova, ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, "Nena ndi khamulo ndi kuti, 'Kwerani kuchoka pozungulira mahema a Kola, Datani komanso ndi Abiramu.'" Ndi Mulungu ananena kuti, "Oh, ndakumva Mose, auza anthu onse amene ali pafupi ndi anthu amenewo achokepo, afuna awasiye okha, tione kuti kodi zichitike ndi chani, chifukwa sizinali zinthu zonena kuti awalange anthu onse chifukwa cha anthu amenewo." Pa vesi yake ya 26 akunena kuti, ndipo ananena ndi khamulo nati, "Chokanipo mu mahema a anthu awa oyipa, musamakhudza kanthu kawo kalikonse, mungawonongeke nzochimwa zawo zonse." Nana kuti muchokemo mugulu la anthu amenewo, musakhudze kanthu kawo konse, pa anthu ndi ochimwa, achokereni. Mulungu akunena choncho Mose atadandaula. Tinakakhala ngati anthu ambiri ife lero, mwina sitinakayankhulanso zimene zinakangoti, "Ah, alangidwe amenewa, azunzike." Koma Mose sanatero. Tione pa vesi yake ya 27, potero anakwera kuchoka pozungulira mahema a Kola, Datani ndi Abiramu. Ndipo Datani ndi Abiramu anatuluka naima pakhomo pa mahema awo ndi akazi awo ndi ana awo ndi makanda awo. Verse 27, tikupeza kuti ngakhale anthu onse anachoka, anthu anamva zimene Mose wanena kuchokera kwa mawu a Mulungu, komabe anthu ena anatsalira nawo, banja lawo linakhalirapobe. Poyamba anakana, koma apa afika, ndipo atafika pa chihema, mphamvu ya Mulungu yafika, anthu onse awachokera, koma Kola, Datani, Abiramu, ana awo, azikazi awo, makanda awo analibe njii pambuyo pa anthu amenewo. Ndiye kuti atenga zofukiza zawo m'manja. Ndiye kuli gulu la china Kola, kuli gulu la Mose. Mulungu afuna aweruze. Anaweruza bwanji? Pa verse 28, ndipo Mose anati, "Ndi ichi mudzadziwa kuti Yehova wanditumiza ine kuchita ntchito izi zonse, ndi kuti simufuna mtima mwangamwanga, sikufuna mtima mwangamwanga." Ndakuti mmene atapatukana apa, yafika nthawi yoti mudziwe kuti kodi zimene ndikuchitazi, mwina paja mmanena kuti ndimangodzisankha ndekha, koma muzindikira izi kunena kuti sizinali zongodzisankha ndekha, koma ndi mphamvu ya Mulungu. Ndakuti lero ndi tsiku limene tonse tidziwe ndithu pano. Pa vesi yake ya 28, anthu amene akudziwa kuti Mose anali otumidwa. Pa vesi yake 29 akunena kuti, "Akafa anthu awo monga amafa anthu onse, kapena akusungika monga amasungika anthu onse, Yehova sanatitumize." Pa vesi 29 akunena kuti anthu angati afe imfa imene anthu amafa, mudziwe kuti Mulungu sananditume, ndipo akasunga, mudziwenso kuti Mulungu sananditume. Chimene afuna kuti afa anthuwa alandira chilango, koma akafa imfa imene munthu wina samafera, ah, mudziwe kuti Mulungu sananditume. Komanso akakhala ndi moyo, mudziwe kuti Mulungu sananditaninso, sananditume. Pa vesi yake 30 akunena kuti, koma Yehova akalenga chinthu chatsopano, ndi nthaka ikayasama pakamwa pake, nikawameza ndi zonse ali nazo, Natsimikizira iwo kumanda ali ndi moyo. Pamenepo mudzadziwa kuti anthu awa anyoza Mulungu. Ndiye Mose akunena kuti chichitike ndi ichi: nthaka itseguka, iwameza ali ndi moyo. Apo pamene mudziwe kuti Mulungu ndi amene wanditanidi, amandituma ine. Simmakayikira anthu ena anu, muone. Ndiye kuti Kola, Datani, Abiramu atsala poteropo ndi mabanja awo. Anthu ena 250 aja awathawanso, apita uko kwa Mose. Nde akunena kuti anthu asafa imfa ya mmene imakhalira imfa yabwinobwino. Nthaka itseguka, zichitike ndizi. Ndipo vesi yake 31 ndi 32, Mose anatiuza zozwe zichitike. Mulungu naye anachitapo kanthu mwachangu. Atangoyankhula zimenezo, pa vesi yake 31 akunena kuti, "Ndipo kunali pakutha iye kunena mawu awa onse, nthaka inang'ambika pansi pawo." Akuti Mose atangomaliza kuyankhula kuti nthaka ing'ambika, nthaka inatsegukadi. Aina Kola, Datani ndi azawo kugwera mmene muja, nthaka nkutsekekanso. Pa vesi yake ya 32, "Chomwecho iwowo ndi onse anali nawo anatsikira kumanda ndi ali ndi moyo, ndi dziko linamasuka pamaso pa iwo, ndipo anawonongeka pakati pa msonkhano." Ndakuti atangomaliza kulankhula izi Mose, sipanatenge nthawi, nthakadi inatseguka. Ndeti Mose akunena kuti paja tinanena kuti safa imfa yabwinobwino, afa imfa iyi kuti muzindikire kuti Mulungu anata. Akuti izi zinachitika mobisa ngati anthu onse akuona. Ndiyo aliyense akuona kuti oh, kuti zili chonchi mumudzi pano. Aliyense anazionera ndi maso ake. Pa vesi yake 33, "Chomwechonso iwowa ndi onse anali nawo anatsikira kumanda ali ndi moyo." Akuti nthaka itatsekuka, onse anagwera mmene muja ali ndi moyo. Vesi yake 34, "Ndipo Israeli onse akukhala pa pozinga pawo anathawa pakumva kufuula kwawo, pakuti anati, 'Lingatimeze dziko ifenso.'" Ndakona anthu achana dziko, Kola, Datani ndi Abiramu ndi mabanja awo onse amezedwa. Ati anthu onse unali liwiro kodi, oh, nafenso dziko likhoza litani, likhoza kutimeza. Aliyense anali ndi mantha kuti ngati awa zachitikira izi, awa anali atsogoleri athu, nanga ife? Ifenso tidzatha kumezedwa. Pa vesi yake 35 akunena kuti, "Ndipo moto unatuluka kwa Yehova ndi kunyeketsa amuna 250 aja akubwerera nacho chofukiza." Paja panali anthu 250 amene Mose anadandaula kuti awawa musalange. Ndipo anthu aja anachokadi ku mahema awo kulondola kwa anachoka mahema kwa china Kola, Datani ndi Abiramu, anamulondola Mose. Koma ataona zawo aja afa, Mulungu anatumizabe moto ukawaphanso anthu aja. Mulungu anatumizabe moto ukawaphabe anthu aja. Wapha ifake ndi chani? Anali nawonso zofukiza zawo zili m'manja, akufunabe kunena kuti Mulungu afunabe awaonetsere kuti inuyo pa zimene mwachitazi sizoyenera ndithu, mwachita zinthu zosayenera. Pa vesi yake 35, anthu onse 250 onse aja analinso zofukiza m'manja anafa ndithu. Ine anaoneka ngati apulumuka, koma Mulungu anati awaso afunika olangidwa, awalanga ndi moto. Tangoziganizirani, mbuyo muja ena analangidwa, anthu akhala kulangidwa, koma ena akuchitabe zomwezomwezo, akuchitabe zomwezomwezo. Ndipake buku la Mwe chapter 15 verse 4 ananena kuti zimene zinachitikira zinachitika kuti likhale phunziro kwa ife. Mwatsoka ambiri situtenga ngati phunziro. Apa taona Kola, Datani ndi Abiramu aona zimene Mulungu anachita mbuyo mu anthu amene samamvera Mulungu, koma nawonso anakachita ziti zomwezonso. Apa afa Kola, Datani, Abiramu komanso anthu 250 amene anatenga zofukiza m'manja mwawo. Anapulumuka kumezedwa ndi nthaka, koma moto wa Mulungu ndi umene wawapha. Apanso pali maphunziro abwino amene tingaphunzire pa nkhani imeneyi. Phunziro loyamba, tichotse nsanje ndi anthu omwe atitsogolera. Tisakhale ndi mtima oti titsogolere ndife. Mpingo wa Khristu, mpingo wa Ambuye ukuwonongeka chifukwa cha vuto limeneli. Pali anthu ambiri akukhala ndi nsanje ndi azawo amene akutsogolera. Basi Kola, Datani, Abiramu anawukira Mose chifukwa ananoti, "Ah, kodi Mulungu amayankhula ndi iwe wekha? Ifenso akhoza kuyankhula nafe, ifenso tikhoza kutsogolerana." Anakhala ndi mtima wansanje. Zomvetsa chisoni kuti anthu amene anali a mtundu umodzi, anthu amene amagwiranso ntchito ya Mulungu, koma akuwukirana. Ndi zomvetsa chisoninso masiku ano, anthu tili mu mpingo umodzi, koma chifukwa cha nsanje tikuwukirananso. Ntchito ya Mulungu ikuonongeka. Phunziro lachiwiri, kutsutsana ndi munthu woyikidwa ndi Mulungu, timakhala tutsutsana ndi Mulungu. Datani, Kora, Abiramu anaziona. Potsutsana ndi Mose, anakhala atsutsana ndi Mulungu. Pali anthu ambiri masiku ano amene titsutsana ndi atsogoleri a mu mpingo, abusa. Sitikugwirizana nawo. Nthawi zina tikhoza kusagwirizana nawo pa zinthu zoona, koma nthawi zina chifukwa cha mtima woyipa chabe. Kuti kodi iyeyi angatitsogolere ife? Tikatsutsana ndi mtsogoleri amene Mulungu anayika, timakhala titsutsana ndi Mulungu. Azathu anaziona, kodi inunso mudikira mudzazione? Phunziro lachitatu limene tingaphunzirepo ndi Mulungu sadzalola kuti tidzasemphane ndi chilango chake. Munthu akachimwa chimakhala zotsatira. Taona Kora, Datani ndi Abiramu analandira zotsatira zake. Anthu 50 aja, 250 analandira zotsatira zake. Ifenso lero tidziwe kuti machimo athu adzatipeza. Buku la Galatiya chapter 6 anatiwuzanso china chilichonse chili zotsatira. Umakolola zimene unafesa. Kora, Datani, Abiramu analandira, komanso anthu ena 250 aja analandira zotsatira zake. Phunziro la namba 4, tiyeni tiafunire zabwino adani athu. Mphunziro lathu la mbuyo tinakambanso nkhani imeneyi. Apanso Mose anaonetsanso. Anthu anamukwiyira, anthu anapangira chonchi, koma Mose atanena kuti patulani anthu awa, akhale apa, akhale apa, tikufuna talange. Mose anapita kwa Mulungu kuti ayi, musatero Mulungu, musalange onse, enawo akhululukireni za mchigulugulu izi. Tiyeni tiafunire zabwino adani athu. Mulungu yekha ndi amene amadziwa choyenera munthu wina aliyense. Anthu 250 sanamezedwe nawo ndi nthaka, koma Mulungu analanga ndi moto. Tiyeni tiafunire zabwino ndithu adani athu. Mulungu ndi amene amadziwa kulanga koyenerera. Tisapempherere adani athu kuti apeze mavuto, koma tapemphere kuti moyo wawo usinthe, akhale anthu abwino pamaso pa Mulungu. Phunziro la namba 5, tisakhale ndi mtima ofunira zathu zoyipa popeza atsutsana nafe. Munthu wina aliyense sasangalala ndi munthu amene akumutsutsa. Koma pamene pamasiyana anthu okhulupirira Mulungu ndi anthu osakhulupirira Mulungu ndi apa. Anthu amene akutsutsidwa koma oti amakhulupirira Mulungu, anthu amene akuwatsutsa amafunirabe zinthu zabwino. Mose anatsutsidwa ndi anthu ambiri, koma Mose sanati a basi muona zimene ndikuchiteni pano. Koma Mose anati, Mulungu muona zimene achite. Mulungu aweruza pakati pa inu ndi ine. Takuganiza ndifenso takhala ndi mtima umenewo oti ngakhale anthu titsutsana nawo pa zinthu zina. Nthawi zina timatsutsana nawo anthu pa zinthu zabwino, nthawi zina kutsutsana kwina timatsutsana pa zinthu zolakwika ndithu. Mwina talakwa ndife, mwina alakwa ndiwo, koma timatsutsana ndithu. Komabe tikumbukire kuti tiyike Mulungu ndi amene aweruze zonse. Tipemphere kwa Mulungu kuti atithandizire. Izinso ndi zina zimene mafuna tiphunzirepo pa nkhani imeneyi ya Kora, Datani, Abiramu, buku limeneli la Numeri chapter 16. Pamene tikhale tikupitirizabe, tikhala tikuphunzirabe maphunziro ambiri. Kufikiranso nthawi ina, munali ndi ine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera, tikumbukire program imene amene amatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies ku Mitundu ku Lilongwe. Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako. Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako. Ndiye wakuona.